Kas tead, mida teevad sipelgad lehetäide juures? Nimelt, lüpsavad neid. Nii nagu õige eestlane teist eestlast. Aga okei, sellest järgmine kord. Ühesõnaga, kuidas sipelgatest siis lahti saada? Üks variant on kasutada sipelga peletuspulbrit. Aga kuna see on ehtne närvimürk, siis kui me täna seda siia peale raputame, kus sipelgad tegelikult toimetavad ja teil on koduloomad ja koduloomad, näiteks kassid astuvad sisse, siis kassid lakkuvad kõik oma käppaaluse puhtaks ja tegelikult söövad selle endale sisse. Aga lahenduseks on sipelga keel söötmürgina. Ja nüüd on niimoodi. Näiteks kuna sipelgad käivad siin lehetäide juures, eks ole. Ja nüüd ma panen selle tiilgakeset siia. Ma näitan teile ka nagu superatakki paneks. Niimoodi. Siis on niimoodi, et selle mõte, miks ta hea on, et teie loomad ei astu siia sisse. Näiteks samamoodi, kui me vaatame lähemalt, et see sipelgas, kes üles liigub siin, eks ole, ma teen talle sellise mõnusa barjääri ja oi, neile maitseb see. Aga taaskord söötmürk, teeme sellele puule kiiru peale, eks ole. Nüüd on niimoodi, et kui teil on koduloomad, siis kui me paneme ülesse poole selle mürgi, kus nad sisse ei astuks, või on näiteks väiksed lapsed, sama lugu. Ja tubases keskkonnas seda ka kasutada ei tohiks. Lahendus on siis need söödamajakesed kinnisesse ruumi. Nendega olete ka vist juba tuttavad, sipelga söödatoos, eks ole. Ja siis jõuamegi seesama süstla juurde, mis tegelikult on väga tõhus. Panete kuskile liistu taha või kust nad lõpuks sipelgad sisse pressivad. Et päriselt ka, see on nii äge, töötab läbipaistev söötmürk, mis siis keel. Ja nad tegelikult viivad selle aine endale siis kolooniasse, pessa ja siis terve pesa, kui see koloonia siis hävineb. Proovige ära, te ei kahetse, see on päris äge asi. Aga tšau, proovimiseni.